Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ыйтӑвӗсене пӗр ҫӗрте татса параҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонда йӗркеленин тӗп тӗллевӗ шӑпах ҫакӑнта пулнӑ. Ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑн пирки Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тата Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче пулнӑ май палӑртрӗҫ. Справку выдали как по основному заболеванию, как военной травмы. Владимир Геннадьевич Степанов – это вице-премьер, министр здравоохранения Чувашской Республики. Поэтому прям смело, глядя ему в глаза. Я хотел, как бы, ну, там же возможно как-то переделать на... Ну, конечно. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонда килнӗ ҫамрӑк темиҫе мулкача харӑсах тытрӗ. Пӑшӑрхантарнӑ ыйтӑва Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗнчен Владимир Степановран уҫӑмлатрӗ. Унпа тата Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗпе Алла Салаевӑпа ал тытса сывлӑх сунчӗ. Каччӑ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ, унта вӑл суранланнӑ. Депутатпа министр унӑн ыйтӑвне тимлӗхе илчӗҫ, пулӑшасса шантарчӗҫ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонда ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе вӗсен ҫывӑх ҫыннисем килсех ҫӳреҫҫӗ. Валентина Васильева та Арсений ывӑлӗпе канӑҫсӑрлантаракан ыйтусемпе ҫитнӗ. Арсений кӑҫал пӗрремӗш класа каять. Алла Леонидовнӑна шкулта кирлӗ хатӗр-хӗтӗр парнелерӗ. Мы в тебя верим. Мы знаем, что ты хочешь быть таким же достойным, как папа. Для этого нужно сильно-сильно стараться, любить и беречь маму. Пысӑк ҫынсене курнипе Арсений те ҫухалса кайрӗ, те часах курупкари мӗн пуррине пӑхас килнипе шӑп тӑчӗ. Ҫапах та тав тума манмарӗ. Курупка чӑнах та пуян: сӑрӑ, кӑранташ, пластилин. Фонда килекен кашни ҫынна пулӑшатпӑр, вӗсем пӗччен мар. Ҫакна ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем туйсах тӑраҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.